Embaixada Xina iha Timor-Leste apoia ekipamentu balun hanesan laptop, telefone no sasán balun tan ba kompañia média Timor Post. Tersa-feira ne'e, ekipa husi Embaixada Xina iha Timor-Leste, ne'ebé lidera husi Diretora Sesaun Polítika, Bu Tiantian, hala'o vizita mai média Timor Post, hodi entrega ekipamentu hirak ne'e, ne'ebé simu direta husi Diretór Ezekutivu Timor Post, akompaña husi Xefe Negósiu no Xefe Rekursu Umanu. Diretór Ezekutivu Timor Post, Jacob Ximenes, apresia no orgullu ho komitmentu di'ak Embaixada Xina, ne'ebé bele apoia ona fasilidade hirak ne'e ba Timor Post, hodi fasilita di'ak liután servisu loroloron nian. Lideransa másimu média Timor Post ne'e agradese mós ba vizita ekipa Embaixada Xina no ba sira-nia laran luak, hodi kontinua suporta no koopera ho Timor Post, la'ós de'it iha fasilidade, maibé mós ba atividade formasaun sira. Nia espera kooperasaun hanesan ne'e sei kontinua iha futuru entre Timor Post ho Embaixada Xina iha Timor-Leste, no bele metin liután, tantu iha Timor no iha nasaun Xina. Em nome de Companhia Timor Post, ami apresia, ita apresia no orgullu, tanba husi Embaixada Xina bele iha neon di'ak, laran di'ak, bele fó apoiu ita-nia ekipamentus, bele kompleta uitoan ita-nia atividade Timor Post, liuhusi nasaun Xina, liuhusi embaixada iha Timor-Leste, bele ke ho laran luak, laran di'ak, fó apoiu ekipamentus natoon, bele kompleta atividade jornalista, média. Signifika ami espera katak, iha espera, i iha mós esperansa ba tempu naruk, husi Embaixada Xina, ou nasaun, komunidade Xina, nia apoiu nafatin ba média iha Timor, liuliu média Timor Post. I tempu liubá, ami embaixadór Xina bá vizita ona ami, i buat barak ke ami ko'alia ona, no hato'o ona ba Sua Exelénsia embaixadór momentu ne'ebá, iha mais ou menus dala ruma sei karik sei iha hanoin, ne'e mak rezultadu mak agora bele hetan. I mós ami agradese barak vizita ida-ne'e. I ami terus nafatin apoia no servisu hamutuk. Timor Post mós prontu nafatin atu kolabora servisu hamutuk em termos de notísia, informasaun, ami sempre prontu para ita servisu hamutuk ho Embaixada Xina, ou komunidade Xina, iha Timor, mezmu iha nasaun Xina. Ami-nia fatin mak ne'e simples, dari ita agora haree, ne'e realidade iha ne'e, iha ami-nia kompañia média, i kompañia ida-ne'e lukrativu, servisu mak hodi hetan, hodi dezenvolve média ida-ne'e. Iha servisu, iha dezenvolvimentu, bazeia de'it oinsá ita maneja ita-nia servisu, oinsá para hodi ezisténsia, kontinuasaun ba futuru. Esperansa ne'e, i ami mós nafatin Embaixada Xina nia tulun, apoiu saida de'it, informasaun, apoiu saida de'it, ami prontu para ita servisu. Enkuantu Diretora Sesaun Polítika Embaixada Xina iha Timor-Leste, Bu Tiantian, hato'o agradese ba Timor Post, ne'ebé durante ne'e servisu hamutuk ona ho Embaixada Xina iha Timor-Leste, no antes ne'e, sira-nia embaixadór mós mai ona vizita Timor Post, no ko'alia ona asuntu balun. Aleinde ne'e, embaixada mós suporta ona Timor Post nia ema balun ba tuir formasaun sira iha nasaun Xina, espera ba futuru sei bele kontinua kooperasaun ida-ne'e. Tanba Timor-Leste ho Xina nia relasaun ne'ebé forte liután, hanesan iha tinan kotuk, Prezidente ba Xina asina MoU kona-ba média, no Timor ho Xina nia relasaun di'ak tebes, no ami mós hakarak servisu hamutuk di'ak liután ho Timor Post. Husi Embaixada Xina hakarak agradese ba Timor Post ba ita-nia servisu hamutuk, i ami agradese, iha antes ne'e ami embaixadór mai ona, i ko'alia ona buat sira-ne'e, i hanesan buat hotu ne'ebé ohin señór hato'o, ami sei fila ba hato'o ba ami embaixadór, Depois ami agradese Timor Post servisu di'ak nafatin. I depois Timor Post embaixada servisu di'ak nafatin, tanba husi embaixada mós suporta husi Timor Post balun ba tuir ona treinamentu iha Xina, buat sira-ne'e, ami hakarak agradese. Hanesan agora ita hatene, Timor-Leste ho Xina nia relasaun agora iha ona relasaun ne'ebé forte liután. Hanesan tinan kotuk ita-nia prezidente bá ona iha Xina, asina MOU kona-ba média, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé Timor Xina nia relasaun ne'e iha di'ak tebes. Ne'ebé ami mós hakarak atu servisu hamutuk di'ak liután ho Timor Post, husi semana kotuk iha kona-ba média nian, asina ona no la'o ona, espera katak Timor Post mós bele join, depois ami espera ba oin ita sei servisu hamutuk liután. Iha mós ekipamentu ou fasilidade hirak ne'ebé embaixada entrega ba Timor Post maka laptop, HP unidade ida, keyboard ida, memory card, handycam tolu, telefone Oppo tolu, no sasán seluk tan. Ikusliu, vizita ekipa embaixada Xina ne'e taka ho atividade mini tour, hodi vizita kada departamentu iha Média Timor Post. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.